Resientemente nos a nos a duna un vak ku yama Generation Management, ku bo tin sierto formashonnan ku bayaba kuné di antes ku pasó wèl e generashon di 20 aña pasá i e generashon ku tin awor aki, ambos komprondé otro kon kada un su manera di pensa ta pa na final e trabou kana. Bon bini na un otro edishon di e podcast di Gobièrnu di Kòrsou, Ki Bo Ke Men? Un kòmbersashon kaminda huntu nos ta bai yuda abo siudadano komprendé mas tokante desaroyo, maneho i desishon ku ta tuma lugá den e diferente ministerionan di nos gobernashon. Awe den e programa djawe nos ta man papia kon ta prepará polisnan pa drenta pa kuminsá ehersé nan trabou. Huntu ku mi awe nos tin Stanley i tambe Joweine ku lo t'ei pa elaborá riba e kon ta prepará polisnan pa drenta merkado. Bon bini. Danki. Danki. Konta nos un tiki, Stanley, kiko abo ta hasi na ORV, ku antes tabata Skol di Polis? Oké, na ORV mi trabou ta sector manager initiële opleiding. E trabou en en general, mi splika na e manera palabra di bisa initieel ta start opleidingnan, anto despues bo ta yuda tambe den e parti di desaroyo. Den e parti komo sector initiële for de initiële opleidingnan mi tin un team di docente, docentenan externo plus interno y tambe di un team tambe di onderwijskundigenan ku ta yuda desaroyá ontwikkel e material of lesmaterialnan pa diferente instituto of organisashonnan den gobièrnu y tambe pafó di gobièrnu si esaki ta nesesario. Anto Joweini, toch? Sí, Joweini, korekto. korekto. Anto Joweini ke abo ta hasi den parti di ORV? Bon, na ORV ta konsistí di dos sector manager, dus wanneer mi kolega Stanley geeft van, e ta esun initiële opleiding, ami ta esun di post initiële opleiding, leiderschap traject. Dus ami ta responsabel eigenlijk pa tur lokual ku tin di haber ku spesialisashon di polis of hendenan ku bin hasi opleiding buitengewoon agent van politie i tambe responsabel pa e parti di leiderschap traject. Dus wanneer bo sa bo tin un polis na momento ku e drenta opleiding e ta spesialisá su mes den sierto ramonan i despues pa na momento ku e ke bira inspekteur of hoofdinspekteur sierto trayektonan di preparashon i formashon ke dun kana esei tambe ta lokual ku mi ta responsabel p'e na ORV. Awor nos ta tende ORV i skol di polis nos ta tende masha hopi bia ku tin un tekort na kandidat di polisnan. E instituto aki regularmente ta haña hendenan ta meld an pa por bira polis? Ya, manera nos sa ta tin un tempu ta tin personeel stop, dus esei a pone ku bo no tabata por a wèrf polis. Si nos wak bon ya mas o menos dos aña i mei bin ariba bo ta tin e parti kaminda tin job fair, di kual gobièrnu a habri varios vakatura i nos por a sinti esei mesora tambe ku si nos kue di aña pasá òf di aña 2024 òktober bin ariba nos ta full konstant ku studiantenan. Dus awor aki ku gobièrnu a habri vakatura bo ta ripará ku e fluho di hende a subi basta. Awor aki nos tin dos klas di polis den opleiding. Nos tin dos klas di prizon den opleiding, nos tin wardakosta, nos tin un klas di imigrashon ku tambe ta den nan fase final pa por kuminsá. Seka nos tin un grupo di polis tambe ta bezig ku wèrving, dus awor aki ku e fluho ta drentando bo ta haña ku e kandidat di studiantenan ku nos tin ta bastante na ORV awor aki. Awor bo a bisa mi, bo a bisa awor ku tin diferente profeshon den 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 opleiding. Dus lo ta hopi great pa boso nan splika un tiki kon e instituto ta hinká den otro. Pasobra ora bo tende skol di polis bo ta kere ta esunnan ku ta bisti na blou so ku ta kana den kaya etsetera ta atendé ku e parti di polis. Pero bo a bo a menshoná e parti di imigrashon kesenan ke men kiko ta tur e profeshonnan ku e skol di polis tin? Bon, den ami ku e den su totalidat nos ta leid op òf nos ta si nos ta leid op tur e funshonnan òf e personanan ku ta ehersé trabounan ku tin di maken ku orden públiko i tambe e personanan ku ta hasi e parti di polis ekstraordinario, buitengewoon geheime politie. Esei ta nifiká ku bo ta bo tin henter e kasi justisiele keten ku ta atendé e parti ei i bo tin hendenan ku ta traha den sektor privá tambe ku pa nan funshon tin sierto aspektonan legal di lei ku ta duna nan e e outoridat pa por traha komo buitengewoon geheime politie. Dus awor aki nos tiene di Aqualectra, nos tiene di Haveninspectie, nos tiene di Carmabi, dus nos tin varios otro clientenan tambe cu no ta den e aparato publico so, pero sino parti pafo tambe. Dus sorry pa mi comprende bon, boso tin. polis, nos tin douane, nos tin e parti ku bo a bisa di e buiten buitengewoon agent van politie, nos tin wardakosta ku bo sa menshona tambe. Dus e skol ta prepara tur e diferente personanan pa drenta hasi ehersé e trabou aki. Si, den e parti ku meneer meneer Truman a splika over di buitengewoon agent van politie, e ta importante pasobra kada organisashon den gobièrnu tin nan mester nan bevoegdheden di di ehersé nan trabou. Anto esaki den e kuarto di nan eigen wet, mester den e kuarto di nan parti di nan labor y di nan di nan wet e e asistiendo na e buitengewoon agent van politie opleiding aki, nos tin e bafpol, nan ta bin adkeri e manera kon hudisialmente kon nan tin ku ehersé e trabou y komprondé e wetnan mas mihó pa enforsá esaki na e siudadanonan ku ta mester òf kaminda nan mira algu ku nan por trade op, nan por trade op segun e lei. Dus bo por mira nan komo persona ku tin sierto konosementu òf nan ta sierto profeshonal den sierto areanan. So den e areanan ei di profeshonalismo ku nan tin esaki ta duna un un bevoegdheid atkerí ku nan por ehersé esaki komo buitengewoon agent van politie. Mi konosi un par hende ku a leid nan mes op komo buitengewoon agent van politie pero mi no mi no sa masha over di te unda nan tin derechi di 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 perform. Kisas ta bon pa bo elaborá un tiki over di e buitengewoon Bon, agent e van politie. buitengewoon agent van politie ku e bafar ta ot un diferensia of e opsporing ta un diferente. Un di nan ta mas algemeen anto e otro ta mas spesifik in den bo trabou. Por ehempel, si nos kuida e personal di Agua Electra hopi bes nan ta sali afó, nan ta kontrolá e rednan, nan ta mira e koriente di awa i nan ta por mira ku tin strafbare feit of overtredingnan ku ta sosodé. Dus e ora ei ban bisa si nos koe hopi aña pasá patras ora nan hasi esaki letterlijk un polis tin ku bini tambe hasi su konstatering a base ku e profesionalismo di nan nan ta traha un proces bal na erger geweten. Pero den e kaso ki nan mundu ta sigui dersea i ontwikkelen nan tambe ta konstatá dor ku nan ta eksperto den nan materia seria ora ki si nan por traha un proces bal ku por fin pa bai ministerio publiko. So e ora ei e ta e ta duna nan e forsa ei den nan kapasidat den nan den nan organisashon ku nan por ehersé e tipo di bevoegdheid ei. Pasobra mi ta mira hopi bia den e parti di inspekshon, bijvoorbeeld, sigur den e parti di handhaving di e diferente ministerionan, hopi bia bo ta tende ku tin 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 e kòntròlnan ta tuma lugá, pero nan no por bai un siguiente paso, pasobra nan no tin e bevoegdheid, e mandato pa por ehersé esaki. Anto mi ta maginá mi ta hendenan ku tambe a hasi e manera boso a bisa awor e diferente opleidingnan serka boso. Kon bin tòg ta hasi e sierto opleiding aki i ta limita hendenan aki di por tin e mandato pa tuma e desishonnan ei. Mi ta kere nan no ta limita, fe ora bo haña e bevoegdheid e organisashon of e ministerio no lo bai limita nan. Di mes den e opleiding aki nan ta siña communicatievaardigheden tur kos pa nan por komprondé e ròl pechi nobo ku nan tin den e organisashon. Dus nan bestaan ku nan ta profeshonal den nan área, pero ora ku nan tin ku ehersé e e handhaaf e reglanan, bo ta haña ku nan tin ku bai i investigá i hasi opsporing di e situashon ku presentá. Wak, nan por pone klaro ku klaramente nan por nan por bin haña den situashon tiki pèrtá i kaminda nan tin ku yama sterk arm ku sterk arm pa nos tur sa ku ta polis i polis por bin pa yuda den e mantenshon di órden, right? Pero Eigenlijk, in principio, nan por bai hasi ehersé tur loke tin e bevoegdheden ku nan adkerí di nan ministerio òf di organisashon ku nan tin. Awor ku e organisashon ORV aki, e ta e ta perkurá pa nos no tin un tekort den futuro di polis? Bon, esei ta esei ta esei ta parti, nos ta nos ta duna e servisio na e kliente. Dus ta a base di e e e demanda di e cliente nos ta nos nos ta ei semper pa pa duna opleiding. Dus den e caso aki manera Makai wis a caba si mi koe fei 2 aña pasa bin ariba bo tin hopi vacatura cu a habri enton cu bo ta mira e fluho ta bin. Nos a comenta tambe cu gobierno a bay di acuerdo of raad van minister a bay di acuerdo cu ta tuma ekis kandidat di klas den un termino di aña pa evitá ku bo ta baña bo ku bo ta tuma un klas awor aki anto te aki seis shete aña ku bo ta tuma un klas. Sigur e hecho di VVU ku tambe tin un impakto hopi grandi sigur pa na polis ku bo ta haña bo ku e afschrijving ta bèri hendenan ku ta traha den field ta okupá sierto funshonnan di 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 maneho ku bo ta baña bo ku bo field ta bira bashí si pero Nos nos ta nos nos por draai opleiding anytime y di locual nos ta mirando si nos ta yando klas constantemente cu ta bin sigur mirando e sobra parti di aña aki cu tin un par di klas sigur tambe pa bin volg opleiding cerca nos. Tempo cu mi tabata studia mi tabata e tabata e tabata hopi no cu mi tabata studia polis pero e tabata hopi bisto cu na momento cu un klas cuminsa cu cantidad di alumno na inicio. Na final hopi bia e ta kasi mas ku mitar ku ta keda i ta terminá e studio. Seka bosan tambe den polis bosan ta enfrentá ku e reto aki? Sí, laga mi kolega inisiá. Klaro e ta keda un reto pasobra un opleiding bon nos instituto ta un instituto di formashon. Dus nos tin un edge of tin algu extra di van spijkerbroek vrouwen en mannen ku drenta do bira letterlijk e mester ta visibel ku nan a wòrdu formá en pa bira polisieambtenaar of otro ambtenaarnan. Dus instituto ta karga responsabilidat i e formashon pa ora e durante ku e ban bisa ban bisa ora ku e polisnan e hóbennan ku ta studia aspirante pa polis drenta mes nan ta drenta ku un manera ku nan ta kere ku un opleiding ta. Pero dor ku ta un vorm instituto letterlijk den e formashon e ta hopi reflecteren i konfronteren nan ta bai haña nan mes kuné. Right? Entonces seria den e formashon ta importante nan haña un bista ora nan termina ey mi tabata mi a bin mi a drenta asina pero awor ki mi ta pensa di un di un kuadro otro. Mi edukashon a kambia, mi manera di adreser i komuniká na personanan òf na siudadano ta kambia, e manera ku mi tin ku wak e e estado sosial di mi pais tambe a kambia, kon mi tin ku wak lei, kon mi tin ku handhaf lei. Dus letterlijk e ta mester ta komo un instituto di formashon, e ta un skol bèrdat, e ta un instituto ku ta duna lès di skol, pero e ta otro for di skolnan sekundario ku nos konosé. Dor ku e ta un formashon letterlijk e persona mester sinti ku el a sali formá tambe. Dus esei ta un parti di ekselensia tambe ku ora ta para p'e pa e hende ku drenta e sali ekselensia for di loke loke e ta hasi ta ekselente. I nos tin Nos tin testimonionan sigur di koleganan ku ta bisa koleganan polis ku e aspirantenan ku ta bai seka nan bek pa stage òf despues ku nan terminá nan ta splika ku nan ta bon prepará nan ta eduká. So esei ta e e instituto su su mira eigenlik, forma bo. Kaminda ku bo spijkerbroek ta kita anto bo ta bisti uniform e ta draga van uniform tin sierto responsabilidat kuné anto bo actitud ta cambia completamente no ku bo ta bira un hende antipatico pero un hende accesibel pero un hende ku ta bai eherce sierto orden y tambe corriger e pueblo ora e faya. Bo sa dikon a puntra wou e parti di e tekortkoming den e den e personanan ku ta inskribí pa pa e opleiding? Pasobra e ta remarkabel kada bes di nobo bo ta keda mira ku ban bisa ora bo haña bo komo suidadano den un situashon ku bo ta yama tin bia na e numeronan sentral di polis, no mi ta koe rato spesífikamente riba esun di polis, semper bo ta tende ku ya nos no tin nos no tin hende pa bai pa bai pa bai pa bai awor aki awenochi ta un hende so ta riba pòst. Anto e ta e ta mi ke ben bo tin henter un instituto pre ku ku tei bo ta mira tambe den e sistema kuantu hóben ta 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 bezig ta struggle pa haña of ta e sistema di enseñansa ta push nan out pa bisa wou esaki ta un parti hopi reflecterend kon bin nos no ta hasi mi ta kòrda tambe ora nos ta ta den formashon un par di aña pasá ora bo ta bai hasi diesocho aña nan ta bisa bo bo tin ku bai den e parti di di un vormingsplicht Dienst. di un dienst anto kon kon mi ta bagina mi no ta tur e ta nase pa bira polis logicamente bo mester haña e afinidad tambe kuné. Anto mi ta keda mira tòg e reto ku ta keda un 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 bashí. Hopi bia mi tin amigonan tambe den e kuerpo polisial ta bisa ya pero nos ta hopi onderbemand. Anto si nos tin henter un instituto asina aki kon bin nos ta keda haña nos ke challengenan ku tin un tekort komi? E instituto no ta instituto semper durante di su carera di opleiding no ta esun ku ta bai bisa e hoben of e E e bo no logra nos ta hasi tur nos best pa huntu nos kana e trayectoria kuné i nos slagkansnan ta hopi alto nan ta slag e challenge ta sinta ku despues kuantu esunnan ku a slag nan bin bek na trabou i esaki por kumpli ku e demanda di trabou ku e organisashon mester ta p'esei manera Truman a bisa ta importante pa sigui ku e rekluta ku e jobs fairnan un kos importante ta e scrutinidat ku nos tin ku pasa den nos persona pasobra Nan stan di tur vak o tur vokashon por listo un yamada. E yamada aki ta, mi a bisa, e ta keda reflekter den ter bo bida te ora bo ba penshon. E no ta kita for bo, ma si e ta un yamada bo no ta sinti ku bo no por kualke trabou ku bo ehersé den bo kariera, kualke funshon, e yamada ta keda riba bo. Dus e e e ku e ta un yamada bo no ta bai kita for dje. E hoben ta bai traha riba dje pa yega kumpli ku su kariera, pa e terminá esaki. I atrobe komo ora ve e dosentenan nos ta traha ku nos ta commitment na nan tambe pa nan por logra esaki i forma e beroepshouding e komportashon korekto komo persona pa mantene pasobra nos ta refleha nos ta papia awor aki di polis pero nos ta papia di tur organisashon bo tin douane, imigrashon, bo tin kustwacht i tur ku ta forma parti di un unidat uniformá. Ta nos ta refleha e gobierno en nos ta refleha e pais. Tur esaki tin un manera importante pa e pueblo mira no. Dus un uniformidad completamente den cual ke si un duana bini bin papia ku bo, bo ta sinti meskos por ta ku un polis. Dus esei ta importante pa nos pa yega na dje. Si mi ta kere ku loke bo a bisa berdad ta mester di mas personal. Mi ta kere gobierno tin atencion sigur pa esaki y e formacion pa nos pa nan duna nos e personanan. Nos ta forma nan tambe. Komo komo instituto bosan ta mira bek tambe riba situashonnan ku ta pasa? Mi ta maginá mi tin un kuríkulo standarisá pa bo por duna e e e e e estudio na e personanan ku ta bira studiante te pa nan por haña e profeshon. Tin diferente reto ta pasa, polisnan ku ta kometé ku ta hasi eror. Resientemente mi a mira un video di un diskushon ku tabata tin di un persona ku un polis anto tabata hopi fastioso. Tipo di situacion aki boso ta usa nan bek tambe pa por yuda modifica e curiculo di e estudio pasobra mi ta kere cu mundo ta cambiando tur cos ta den desaroyo con ta ke parti emocional con ta ke parti psicologico di e personanan cu ta den e instituto dus esta studiante. Antes, antes hopi bia e opleiding di polis tabata enfoká solamente riba e parti di e kuadro hurídiko ku tramento di proseso val bai kaya. Si bo ripará bon ku segun tempu ta bai mundu ta desaroyá bo ta yama ku vários tipo di kultura, dus tin vários kos ku bo tin tene kuenta kuné. Nos a hasi vários aanpassing den e opleiding di polis. Si bo ripará bon un di nan ku nos ta teniendo hopi kuenta kuné ta ku na Kòrsou tin E problema social ta hopi haltu ku netamente ta e polis tin un bay intermediá den e problema pa trese posibel solushon pa evitá ku e tin ku keda bay bin bek bay bin bek. Esei ta algu ku nos a kuminsá hasi uso di otro organisashonnan, por ehèmpel Slachtofferhulp, FMA, ku tambe ta duna workshopnan den opleiding pa e hende ta konsiente i ta aware kiko bo ta yaba kuné, ku no nesesariamente ora bo yega na un asistensia ta gewoon ta onbeskòp hende ta hasi, por ta tur hende ku tin un sierto limitashonnan mental ku bo mester por rekonosé pa evitá ku bo ta usa sierto forsa brutu innesesariamente pa bo por rekonosé esei. Lokual tambe ku nos a kuminsá hasi awor aki ta den nos opleidingnan ta nos a kuminsá bai over na simulatie. Nos a kuminsá simulá pasobra bo ke mira e hende daadwerkelijk kiko e ke hasi. Vooral e parti ku na momento ku un insidente tuma lugá, kon bo ta deal ku eseinan? Ora e hende kore bin topa un familiar di dje morto i bounan, bo tin ku tene kuenta tòg ku den ki situashon e hende ta. Di otro banda tambe bo tin tene kuenta ku bo responsabilidat ku bo tin e momento ei. Dus bo tin e parti emoshonal tambe ku bo ta traha riba dje i tambe bo tin e parti sociale psychologie ku ta e parti ku hopi bia bo ta eksperensiá hopi kos riba trabou ku si bo no saka nan pafó nan ta keda paden. Pasobra òl bai òl ora bo yega kas bo ròl di polis ta kambia ku bo drenta den bo ròl di tata, den bo ròl di ruman òf mama òf whatever pero bo ta keda mes wende na final si. Anto esei ta lokual ku nos ta nos ta invertí basta den e opleiding awor aki ku e opleiding no ta enfoká solamente riba e ekiponan ku bo mester pero tur e aspektonan sosial, humano tambe pa e hende ta mas mihó prepará posibel. Teniendo kuenta tambe ku awor aki bo tin e polis ta trahando den un onderbezette hopi pisá, ku hopi biaha tin un traha dòbel dins, dus esei tambe ta algu ku nos ta bezig kuné for di aña pasá ku ta e parti mental weer bereid. Dus kon bo ta manehá ku tur e preshon i strès di trabou i tòg pa bo keda e hende profeshonal ku bo ta dunando un servisio trahando fementa ku nèt ora bo ta beba bo dins dies nor di nochi un kos ta pasa anto ku bo mester por maneh'é e mesun kos ku bo ta ku bo lo a maneh'é meinta òf kalke momento. Abo bo a bisa algo awey hopi importante pasobra mi ta magina mi ku boso a modifiká e estudio un poko manera bo a bisa pa e generashonnan nobo ku ta bay esta lei tòg pero awor aki mi ta magina mi boso boso tin un idea mas o menos kuantu polis tin ban ban ku e rato e parti polis boso tin un idea kuantu polis tin mas o menos? E polis aktivo. Aha, polis aktivo. Nan ta bisa mas o menos sinku shen, ta kere awor aki ku tin, pero sinku shen partí tur kaminda. Ok, awor konta ku bijscholing pa eseinan. E instituto aki ta duna bijscholing pasobra wak, bo ta mira awor aki kambio, bo ta bisa bo ke bai amplia riba e parti sikológiko, e parti sosial, konta ku e bijscholing pa esunnan ku tei kaba, pasobra ta nan ta den funshon, ta nan ta riba, ta nan ta ei for, nan ta atendé ku e siudadanonan ku ta den e tur e krisisnan, ku tur e situashonnan ku ta pasando. Anto Uri bo ta bisa, Wak, bo por lei tòp e nobonan ku ta bai haña e bagahe nobo a base di e situashonnan ku tabata tin. Pero kon ta ku ku e bijscholing pa esunnan ku teka? Sí. E pregunta ta hopi bon pregunta. Dikon? Pasobra lokual ku nos a eksperensiá ta ku ora e nobo sali kaya e ku esun ku tin hopi aña por ehempel ku sierto bòtsenan den manera di pensa i mira kos. Kiko nos hasi awor aki ta e pasobra na momento ku bo drenta opleiding bo ta kaba e basis politie opleiding despues bo tin ku hasi un voorgezet politie opleiding. E voorgezet politie opleiding nos a renob'é ku ta bira un vervolg di e basis opleiding. Na momento ku e personanan ku a hasi nan voorgezet politieopleiding anterior kaba, nos ta pone kursonan, nos ta pone workshopnan ku nan ta bin ku ta kompletá e parti ei. Esaki nan ta obligatorio òf e ta? Sí, e ta obligatorio. Resientemente nos a nos a duna un vak ku yama Generation Management, ku ta algu mas importante mes pasobra esei tambe bo ta ñaba kuné ku bo tin sierto formashonnan ku bo a ñaba kuné di antes ku Nos ta di opinion ku mester bin bek, pero solamente bo ta mira komo ta pasa tur den un tempu moderno otro ku bo ta biba den dje awor aki. Anto esei tambe ta un dje vaknan ku nos ta hopi importante pa sowel e generashon di binti aña pasá i e generashon ku tin awor aki ambos komprondé otro kon kada un su manera di pensa ta pa na final e trabou kana. So antes bo ta tin e parti di ku Bo tin un opdracht, bo ta vooruit. Dus hende bira mas mondig, nan por yega na nan derechi mas lié, nan por buska informashon fásil riba internet. Ku na momento ku bo duna un opdracht, bo bia bo tin ku duna un opdracht anto onderbouw. Siendo antes bo ta duna un opdracht uitvoering. Dus e kambionan ei ta kambionan ku mundialmente ku bo tin ku kana mee kuné, kedando den struktura si di formashon, uniformiteit ku bo ke keda anter si, pero pa bo logra bo meta final si pa Tur hende por traha huntu. Esei ta importante, so tur hende tin ku traha huntu den e organisashon. Anto den e profeshon aki pasobra tin profeshonnan ku bo mester kre akreditá bo mes anualmente riba sierto pa bo haña sierto puntonan, sierto sifranan pa bo por sigui den e profeshon. Riba e temátika di polis, anto mi ta papia polis pero mi ke men algemeen, bosan tambe tin e parti di akreditashon ku komo polis bo mester vòlg tantu workshop òf tantu kurso pa aña pa bo por sigui den funshon? Of tin idea pa nos por bai cana yega nan pasobra mi ta kere esei ta hopi importante no pasobra bo bo ta creando un generacion nobo cu tur e bagagenan nobo cu bo ta mira a base di e situacionnan cu tin anto tog esunnan cu ta te dies binti aña caba no ta haña esaki. Sí, esei bo ta mira el awor aki ora ora cu tin vacatura pa cierto funcionnan e criterionan cu nan ta pidi bo pa bo tin nan ta cursonan cu nos duna anualmente. Dus nos tin un nos tin cierto cursonan cu opleiding cu nos ta drai anualmente. E hendenan cu ta tin hende a base di nan funcion ta verplicht pa bini, tin algun hende cu por schrijf in pa nan por bini y bo ta mira cu e interes ta hopi grandi pasobra na momento cu e vacatura habri bo mester ta dispone di e conocimentonan ey pa bo por solicita pa e funcion. Pero eynan bo ta bini abo cu e hendenan ta bin e opleiding pasobra e vacatura habri nan tin e konosementu i e papel kaba ku ta indiká ku nan a lo ménos pasa riba e opleidingsniveau ku ta kapasitá pa e funshon. Kisas bo a kuminsá kontestá un tiki kaba, pero kisas Stanley bo tambe por yuda. Bo a bisa bo a bisa algu awor riba e parti ei, anto mi ta puntra mi mes e parti di e topfunctiesnan den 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 e parti di kuerpo. Ta OVR mes ta enkargá, ORV mes ta enkargá ku esaki òf ta bo mes ta yuda prepará hendenan pa bai ehersé e tipo di funshonnan ei tambe? Dus por ehemplo subi di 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 rango, bai den e parti di maneho, etcetera. Subi di rango ORV no ta stipulá e parti no ta hiba e maneho ei, pero solamente e maneho di e e nivel di estudio si i preparashon ku e studiante mester. Por ehempel nos tin un politie bachelor opleiding politiekundig ku ta hiba na un nivel superior na hbo. Anto ora e manera bo sa pa ta e kos ta eerlijk proces transparente hende mester solisita pa nan funshonnan. Dus a base di e opleiding aki ku bo tin anto e kompetensianan ku bo tin den loke bo a agredi den bo opleiding bo por bini aanmerking pa un funshon ku bo a solisita. So ora vei ta zorg pa e opleiding ta akreditá riba e nivel ku e opleiding mester ta. So e kliente ta bin serka nos, mi splika atrobe, e kliente ta bin serka nos e ta bisa ey e ta bin ku funshon, nos ta wak den e funshon, nos ta huntu ku e onderwijskunde nos ta traha e bo bisa e lesmateriaal, e eindtermennan, studiewijzer ku ta bai hinká kompletamente kon e tin ke i tambe e nivel di e opleiding ey ku tin. Dus ora e e persona, e klientenan ku vòlg e opleiding ki nan sa na ki nivo nan ta. Anto ku e nivo ei e por por solisitá riba e nivo òf e kompetensianan ku e funshon ei tin den den su kariera, eigenlijk. No, mi ke yama bosan dos danki pasobra e kombersashon manera bo a bisa bosan na inisio ta pasa asina rápido. Mi ta kere ku e tema ta hopi interesante tambe pasobra ta importante pa nos por yuda siudadanonan komprendé tambe kon ta prepará polisnan. Pasobra hopi bia nos ta kere ku ta gewoon malanta bisa ami ta bira polis. Mi ke yama bosan danki pa bosan espasio i tempu. Anto nos ta spera di mira bosan mas bia pa nos por sigui kombersá riba e desaroyonan pa ku preparashon di polisnan di Kòrsou. Danki pa oportunidat. Danki pa oportunidat tambe. Danki pa sigui un otro interesante episodio di e podcast di Gobièrnu di Kòrsou Ki Bo Ke Men. Sigui nos riba nos paginanan sosial, Instagram, Facebook i tambe YouTube pa bo por keda informá di mas di nos episodionan.